Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 2. Bayam at isabali ata o ti mangidayaw ken ka, uray gangganaet. Di mo itanok ti bukod mo abagi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Yes! Kunaktomat ngamin, yaya. Siyak man ang titapuan iti klase mi. Siyak ngamin ti kalaingan. Awan makaabak kanya. Ay, kasta ka day, Barbie. Ay, mayat nga rod Ingkay danon ka dadadi ken mame. Sigurado maragsakan da. Yes, yaya. Ngamsakbay na. I-post ko pa iti Facebook. Tapno maamuan ti amin. Anya? Wanyaya, nasken maamuan ti amin analaingak. Talagamot ngamin analaingak. Mami, Daddy, siyak man ang titapuan iti klase mi. Oh, kasta ka di anak ko. Ay na, congratulations. Naglaing ti anak ko. Ket anya ti kayat mo? Inta agpasyari je bagyo. Wano, agparti tayo dito'y balay. Kayat ko dagpasyar iti bagyo, Daddy. Tapno ada ipasikat ko kadagiti kakaiskulaan. Sige nga rod, anak. Ibagam kin ni Yaya Juanita, ta isagana nan dagiti kasapulam. Yes! Isaganam nga rod ang dagiti rumbang alaam. Kang runaan, ti cellphone mo. Ne, kasla da blessy kan Angelo nga anak na mati masabat tayo. Wan, isuda nga paiso. Auntie Blessy, insan Angelo. Amoy ka di, siyak titapuan ijay klase mi. Isungay may kami dito'y bagyo nga agpasyar. Wow, congrats ka anakan. Wan, mayat da ita. Ituloy mo ti kinagagat ket kinasirib mo nga agadal. Agyaman nak, Auntie. Siga ngay, Angelo. Ada ka di awards mo? Kwa? Ala, anak, ituloy yun to ti agistorya. Ala, intay gid di mangan iti restaurant. Angelo, anak, apay asaan mo nga inbagbaga kanya nga dagayam award mo? Nakigtutak pa, idi inayaban ni mamo ang mapantay dya stage. Kaya't kayo nga minasurprisain, nanang? Nasorpresa ak talaga, anak. Congratulations manan, anak ko. Uwe, nanang, ilibridak nga rin iti ice cream, Laklakayan kan ngam ice cream pa'y laang ti kayat mo. Ala, igatangan ka pa'y uray cake. Yes! Thank you, nanang! At damat in-post ni Insan Barbie dito yung Facebook. Basag man. Congratulations to me. 'Cause I'm the best. Best in English, best in math, best in science. Agasam ngayon, Insan. Ag-commentak man. Congrats, Insan. Anak, anya ka di day takit kita Dahito man in-post ni Insan Barbie, nanang? Owan. Nakitak itay dayta. Saan matkit di adakas dayta in-post ni insan mo? Maawatak matkit dayta proud kadagiti awards na. Ngam para kanyak, mas nasaysaya at no agtalinaad ti kinapakumbaba. Nay, Angelo apaw. Apayasan kamot ang makiayayam kadagiti kasinsin mo. Kwa lolo? Dagijay awards ken grades damat ti pag-iistoryaan da. Kasta ka day. Awon gayam. Nakuna ni nanang mo asikakanaw ti athlete of the year ija eskwelaan yaw. Gapo iti dayta. Ikang ka iti allowance mo. Ha? Ay, agyaman ak lolo. At nga i-guide ko ti panagadal ko. Gapo ta ikandak iti allowance ko. Sige, say-saya atem pa iti panagadal mo, apo. Papa, inikamot ka nun ni Angelo iti allowance na. Apay ngay, adiyo inikan ni Barbie.
Kat ad-ado ti awards na. Inikak ni Angelo iti allowance na. Tapno adadapay nga i-guide na ti agadal. Imbag kini Barbie nga anak mo tamok nga do ited mo nga allowance na. Ngam nasaysaya at matla kumaa. No inikan nyo mat, tapno naragsak di ubing. Nakitak jay post na iti Facebook na. Kit adaw tinangtad iti kwartakin kwa na. Ayun kayam, Grace. Mabalin ka day nga day bagak. Anya day jay, papa. Mayat kuma no sursurwam mait ni Barbie ngagpakumbaba. Sana dakes nga idayaw na tibagina. Hangam kasla. Ay na, papa. Apay ka di makibibiyang kayo. No diyo kayat nga ikan ni Barbie iti kwarta. Saan laeng? Nagaduki din nga ibagbagayo. Panawan kayo man laengan. Mami, at the beauty contest ija eskwelaan mi. Sumali ak, tamo ka mga bakat. Gaputan na pintas ka nalaingak. Amok nga do ti maatiw ko. Talaga, anak? O sige, suportaran da ka kin ni dadim. Okay, Mami. Mabalin ka din agpaghatangak iti baro akawis ko? Ay katuan Bayam, ibagak kin ni dadim. Yehey! At damanan may pasikat ko ija eskwelaan. O sige, anak. Sumali ka iti beauty contest. Napintas ka. Iso arumbang laang sumali ka. Yaya, napintasak iti daytoy ang make-up ko. Saan ka di? Ikwa. Kasla na puskul unay, Barbie. Ha? Ay, saan, Yaya? Kasto iti uso ita. Kasta ka de. Ngam kasla may mayat, no saan mo unay apuskulan. Anya ngay kumati amuyo. Apay-pay lang amin nagdamagak kada kayo. Awan mo ti amuyo maipapan iti kastoy abanag. Ibagbagak lang ti pudno, Barbie. Agsardeng kan, Yaya. Awan ti amom, iso asumardeng kan. Congratulations, Barbie anak. Uray fourth runner-up ka lang. Si kalat ta tinangabak para kata kami. Agyaman ak, Mami. Mabalin ka di nga agawid tayon. Madi nga min tirik na. Sige anak, ibagak ka ni Yaya nga laanan dagiti usar mo. Apay, di mo kaya ti makipicture kadagiti kakadwam anak isalip. Nasakit nga rod ti ulok, Mami. Apay, adi kay makawawat. Sige nga rod anak. Agawid tayo nga rodan. Apay, analiday ka nga yan ako. Diyak maaklon ti pan nakaabak ko, Mami. Kasano anaabakak? Katsyak mat ti kapintasan, kan kalaingan kada kami amin anak isalip. Mas naawak nga ron. Amangan mat no napasuksukan dagiti judges. Ma'am, makibiyangak man Ay, panagkunakot saan mo't akasta, ma'am. Nalalaing kan napipintas mo dagiti pada na matlaang contestant. Agpaisutin ako na ni Yaya Juanita. Itapay lang mati umuna apan nakisalip mo iti beauty contest, anak. Katsapay ko tagbalinda ito'y akabada sa eleksyon para iti masakbayam. Agpaiso ka di anak, tinadamag ko ka ni teacher mo. Anya day jay nanang? Nangaba kayo kano iti ay ayam yu asipaktak raw. Nanang. Apay asan mo ngayon bagbaga kanyak? Amok amamon yung tumatlaang nanang. Si kakit dimat. Kay kayat nak asor-sorpresaan. Lolo, apay apinayabandak diti balayo. Ay napok. May kataarakupan ka man. Apay ka di, Lolo. Anya ti mapaspasamak. Naku na nga mintinam. Nakayawid kayo iti gold medal. Tada kayo ti champion iti sipaktak raw. Iti naangay apalarong pambansa. Ha? Win, Lolo, naibagagaya man ni nanang kada kayo? Anya ti kayat mo. Agparti tayo kaday. Kayat mo tagpatarpulin tayo tapno maamuan ti amen? Ha? Nilulumat. Sanen. Umanayin kanyak nagsasango tayo amangan kada nanang. Sige.
No dayta ti kayat mo, apo. Mapantayaw ka no iji ayanda papa. Anda ka no pasken. Apay? Anya ti okasyon? Ni Angelo, nakayawid iti gold medal, idi napalabas a palarong pambansa. Ni, awan mat na ibagbagan ni Blessy kanya. Ne, anya dayjay, daddy. Awan mat tinakitak nga impost ni Insan Angelo iti Facebook. Amom matan dya kasinsin mo. Saan anahiling agpost iti Facebook. Malaksid ama nagbabain. Napakumbabapay. Naglaing kamot gayam nga gayayam iti sipaktakraw ang Angelo. Nabuyak dyan nag-viral ang video yaw. Agyaman akmanang Juanita, Nalaing ngamin jay coach me. Video? Anya a video na ita, yaya? Daytoy man o kitaam. O daytoy na o kitaam. Naglaing ang kugtar ni Angelo. Uray no nalaing nga agay-ayam. Ngam nalalaing aklatan no ijay iskwilangan ti pagsasaritaan. Nangat nga to nga amang tigradok ngam ni Angelo. Wen, pudno ti kinunam, insan. Blessy, malagip ko ididatapay laang tagi sa eskwela. Kas kamulakin ni Angelo. Apay anak ko nam dayta, Grace. Uray kasano kinadakkel kan kinadot ti achievements mo. Saan mo nga iparparamag. Aging gaita, nagtalinaed ka anapakumbaba. Kat dayta akababalin ti insurum kin ni Angelo. Wan, pudno dayta. Dayta ngamin tinaisuro dagiti naganak ko, Grace. Naamiris ko nga adda nagkurangak kin ni Barbie. Kat manipod ita, isurok ngagpakumbaba. Agyamanak, Insan Angelo. Natignay ti pusok iti imbinglay mo itay iti fellowship tayo. Nga oray anyaman ti ma-achieve mo iti biyag. Saan arumbang nga iparparamag mo? Mas pilyam adagiti daddo maatao ti mangidayaw kan ka. Dayta ngamin ti kanaan nga isursuro. Kan ipalpalagip dananang kan tatang kanyak. Iso nga ita, sursurwak na ti agpakumbaba. Kan saan ko unay nga ipanakkel ti bukod ko abagi. Insan Barbie? Nakababain gayam ti ugalik, Insan Angelo. Manipod ita, ikarigatak tagbaliw. Kat ibagakmat kan ka, insan. Ti kinasaya ti ugali, kan kinadalos ti puso, ti makuna, a kinapintas. Tinaparamag a tao, kat maibabain. Ngam tinapakumbaba, kat maikan iti parabor ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Jensel Diones Di Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.